tere tulemast kuulama peaasi.ee podcasti Pearaadio. Pearaadio podcastides räägime vaimsest tervisest ja selle hoidmisest. Minu nimi on Heidi Purga ja olen täna siin külalissaatejuhi rollis. Tänases saates räägime lapsevanemate vaimse tervise muredest ja sellest, kuidas oma lapsi hoida ja toetada, kui lapsevanemal on vaimse tervisega seotud mure. Saates alvestame koostöös just filmiga, mis on lastele ja noortele suunatud filmifestival ja käsitleb lapse õiguste programmi raames ühiskondlikke probleeme, nagu seda on ka lapsevanemate vaimse tervise mured. Saate külaliseks on psühholoog ja räägime lastest metoodika spetsialist Kadri Troost. Tere, Kadri! Tere, Heidi! Ma küsin kohe siin saate alustuseks, et avada kogu seda tänapäeval niivõrd olulist teemat ja üha rohkem esile tõusnud teemat. Miks on oluline lapsevanemate vaimse tervise teemadest üldse rääkida? Mm-hmm. No jah, miks on üldse vaimse tervise teemad olulised? Ma arvan, et see on väga sarnane küsimus sellele ja lapsevanema teema siis läheb sinna nagu spetsiifilisemaks veidi. Aga vaimse tervise teemadest on ju viimasel ajal just eriti palju juttu olnud hetke seisuga siin meil üldse maailmas Eestis seoses selle viirusega, seoses sellega, et inimesed peavad oma elu muutma, palju olema võib-olla teistmoodi harjumus, kui nad on harjunud olema. Et sellepärast vaimse tervise teemad on olnud üldse väga aktuaalsed. Aga nüüd, kui jah, võtta see spetsiifiline osa veel, et lapse vanem ja vaimne tervis, siis miks ta on oluline? Sellepärast, et kui inimesel, kes ei ole lapsevanem, on vaimse tervise probleem, siis ta just kui möllab sellega üksipäini ja kuidagi vastutab ise enda eest kõige rohkem. Mm-hmm. Aga kui inimesel on lapsed, siis lapsevanemaks olemine on ju üldse tegelikult maailma kõige raskem tegevus ja amet nii-öelda, et siis see vaimne tervis selle juures on hästi oluline, et kui see meid alt veab mingil hetkel, siis on ju lapsevanemaks olemine veel raskem. Olles ise lapsevanem, küll ühe lapse ema, näen ma enda ümber, enda tutvusringkonnas ja lugedes erinevaid peavoolu, näiteks uudisportaale, ajakirju, raamatuid, et see teema ei kummita ainult meid siin Eestis nii, nagu sa ütlesid, vaid see on kuidagi globaalselt tõusutrendis olev nähtus kui selline, millele inimesed on hakanud oluliselt rohkem tähelepanu pöörama. Kõigest sellest kirjutatakse tänapäeval ju palju aktiivsemalt, palju põhjalikumalt ja rohkem trükitakse raamatuid. Miks on nii, Kadri, et ütleme 30 aastat tagasi ei olnud see nii oluline teema ja täna on. Mis siis vahepeal juhtunud on? No ma arvan, et see ongi see teadvustamise küsimus kõige rohkem. Et ma usun, et me oleme sellel alal targemad, me oleme teinud uurimusi, me oleme osanud hakata, võib-olla oleme hakanud jälgima. Nüüd kohe toon siia sisse selle olulise momenti, miks üldse mina ise olen sattunud selle teema juurde, et ma töötan vaimse tervise probleemidega inimestega ja ütleme see lastega tegelemise teema selles plaanis on minuni jõudnud läbi just niisuguse aspekti, et patsiendid, kes kasvatavad lapsi, toovad hiljem oma lapsed samasse asutusse. Et oleme hakanud lihtsalt märkama selliseid asju rohkem. Et sellepärast on ka need fookused võib-olla niimoodi teravdunud, et tegelikult ma arvan, et need asjad on olnud ikka samamoodi, aga kuna me sellest rohkem räägime, oskame märgata, oskame vaadata, et kui on meil patsient hädas oma lapse kasvatamisega, tal on enda tervisega probleem, ta on hädas sellega, kuidas tagada selle lapsele majanduslik toime tule, kuidas tagada, et ta saaks hästi õppida laste teiste sõpradega koos olla, igasuguseid vajalike asju teha. Et kui tal tekivad vanemal selles sfääris probleemid, et siis võib juhtuda nii, et ka see laps saab üks päev
mingisuguse vaimse häire diagnoosi ja oleme lihtsalt jah targemad, et näeme rohkem ja paremini selge silmaga ja oskame ka võib-olla tegeleda hetkel ja abi pakkuda rohkem. Kas sa leiad, et teatavas mõttes või teataval määral mingisugused ühiskondlikud väärtushinnangud on ka selleks alust andnud, kui ma nüüd seda ajaraami siin, mida ma enne kirjeldasin, näiteks 30 aastat esile toon, et need väärtushinnangud on ikkagi, noh, ma leian, et oleneb muidugi riigi piiridest, aga on siiski jõuliselt muutunud, et ka see tõttu me märkame neid asju rohkem, et ütleme, et need vajadused, mis olid kunagi, need esmavajadused, mis inimesel tuleb täita või kellegist hoolitseda, enda eest hoolitseda, millest elu üldse koosnes, olid pisut teissugused? No, ma küll arvan ka ja, et eks need väärtused ju selle tõttu rohkem võib-olla muutuvadki ja et me oleme teadlikumad. Et me näeme seda, et lapsel ei ole vaja ainult, et tal oleks sööklaual ja katuspea kohal ja et võib-olla, et noh, et ta saab tingimata hariduse ja et siis on kõik hästi. Et lapsel on ka emotsionaalsed vajadused, laps võib olla mõnes mõttes oma pere väärtuste pere suhete ohver teinekord isegi ja näeme veel kaugemale, et vaatamata sellele, et võib-olla pere majanduslikult seal toimetab lapsega suhteliselt hästi, kõik on olemas, nagu just kui pole nagu millestki puudust, et vaatamata sellele võib laps saada ikkagi mingi psüühikahäire selle tõttu, et tal on mingid väga suured vajadused katmata. See on see, et vanemad on võib-olla väga hõivatud just nimelt selle majandusliku poole üles vuntsimisega ja selle nii-öelda noh, tasemel hoidmisega. Ja siis ei olegi aega lapsega koos olla, mis on tegelikult ju väga väärtuslik ja üks lapse põhivajadusi emotsionaalses plaanis. Ja üks hea näide on kohe võtta suurriigist Ameerika, kus edule orienteeritud ühiskonna mudelis hakkas mingisugusel hetkel ilmnema noorte sõltuvus erinevatest ravimitest. Ma ei räägi ainult siin, eks ole, uimastitest, vaid retseptiravimitest, et koolis hakkama saada, nad olid üksi jäänud oma perekonnas vanematel aega, nende jaoks ei olnud, küll aga oli vanemate poolne surve hakkama saamiseks, edukaks olemiseks, et kõik näeks välja nagu kuskil kenal postkaardil ja sellega kaasnes nagu siis teiselt poolt selline, no ütleme, et üsna raju enese hävituslik eluviis. Mm-hmm. No ja oleme otsapidi isegi selles, selles asjas sees. Et millegi pärast koos selle teadlikuse ja võib-olla rohkem süvitsimineva siis ühiskonnana me ka tegelikult teeme neid samme, noh, neid nii-öelda tagurpidi samme ka, et teisest küljest võib-olla tõesti on meil ka juba selline trend kusagil täiesti olemas, et me peame välja nägema nagu piltpostkaardil. Kui meil on tore elamine, kui meil on head autod, siis me peame välja nägema perena ka sobilikud sinna. Siis ju kuidagi moodi ei kõlba. Noh, see, et meil lapsed ei saa kuidagi koolis hakkama või on neil mingisuguseid käitumisprobleeme, et nad hakkavad meile vanematena vastu, et tahaks, et kõik oleks selline ilus ja kena vaadata endale ja ka esitada oma sõpradele võib-olla. Mida sina, Kadri, spetsialistina arvad, et see olukord, mida sa äsja kirjeldasid piltpostkaardilikust perekonnast, kas vanemad sellises situatsioonis, kus tegelikult on mingisugune häire sees, teadvustavad endale seda häiret? Aga pühivad selle nii öelda vaiba alla piltlikult öeldes, sest neil ei ole teadmist, tahtmist või aega sellega tegeleda või on asi muus. Noh, ma arvan, et on nii ja naa, et see hästi sõltubki siis tegelikult vanemate
Noh, ühelt poolt siis võib-olla mingisugusest taustast, et kui palju keegi üldse on oma lapsepõlves tajunud sellist noh, võimalust, et nende vaimsele tervisele või mingitele probleemidele üldse tähelepanu pööratakse, see viib väga nüüd jälle sinna teemasse, kui palju vanemad on oma lastega kunagi üldse juttu teinud, rääkinud, üldse võtnud aega. Et siis nendest on kasvanud siis vastavalt jälle sellised lapsevanemad, kes märkavad üldse rääkida oma lapsega või mingisuguseid emotsionaalseid küsimusi oskavad tähele panna. Et ma usun, et siin jagunevadki pered täpselt niimoodi laias laastus kahte leeri, et need, kes märkavad, saavad küsida abi järele, saavad võib-olla hakata toimetama siis selles plaanis, et midagi enda käitumises muuta, otsida abi kas lapsele või pigemise endale ja siis teine osa, kes noh, viimase hetken ikkagi pühivadki täpselt nii nagu sa ütlesid probleeme vaiba alla, aga noh, paraku ükskord see murdumine tuleb ja tuleb see siis sellel näol, et avastatakse siis laps, kes on saanud kõike võib-olla proovida teha mingisugusest kampast, kus ta teeb mingid aineid, kus ta võib-olla enam ei käi koolis, et siis, võt, siis on vanema jaoks probleem, sest see hakkab postkaardilt välja kukkuma ja nagu hakkab silma siis teistele, siis on probleem küll. Aga kui nüüd konkreetsemaks minna, Kadri, millised on enam levinud vaimse tervise mured üldse lastevanemate seas? No see küsimus on nüüd muidugi selline, et pigem mina keeraks selle teistpidi, et kõik vaimse tervise häired, mis meil ühiskonnas on tegelikult ka võimalik, et on lapsevanemal. Lihtsalt, et küsimus on selles, et kui see vaimse tervise probleemiga inimene, mingi diagnoosiga inimene omab lapsi, siis nii ongi, et põhimõtteliselt vaimse tervise häired on igasugused ka lapsevanematel. Et tänapäeval ju ei ole enam nii, nagu me võib-olla vanasti mõtlesime, et mõne vaimse tervise häirega üldse ei tohikski lapsi saada. Et nii tänapäeval ei mõelda. Et ja pealegi võib ju vaimse tervise häire tekkida lapsevanemal siis, kui ta juba on lapsevanem. Et igasugused meeleolu häired ja ärevushäire ja igasugused võib-olla ka mingid psühoosihäired, need võivad tulla siis, kui sa oled juba lapsevanem. Ja tuleb siis kahe koormaga hakkama saada. Võib-olla üks erand, mis on tõepoolest ju noortel emadel seda sünnitusjärgset depressiooni. Noh, et seda ikka esineb, et sellist seisundit nagu sünnitusjärgne depressioon võib-olla jah, vanemahealiste seas ja meeste seas ei leidu. Aga jah, et teised häired on kõik täiesti laialt levinud. Üks lause, mida ma viimasel ajal üsna tihti olen kuulnud, see torkas mulle äsja vähe sinu juttu kuulates, on järgmine, et kus siis vanem naisterahvas, kellel on laps, kes on saanud lapse, ehk siis kes on vanaema, ütleme, kirjeldab olukorda enda perekonnas. Mina ei tea, meil on perekonnas 4 last, olen nad kõik üles kasvatanud või oleme nad siis perega üles kasvatanud. Ei olnud meil mingit probleemi. Ja nüüd vaatan enda tütart. Ta on noor ema, ta on ostnud endale 10 raamatuid laste kasvatamisest ja ütleb, et ta ei tea mitte midagi. On suhteliselt, ütleme, et sellise viimase stressi tasemel kavatseb need raamatuid veel lugeda, aga no, ütleme, et midagi nagu omandanud sellist selginevat ta enda jaoks nendest ei ole. Kas nüüd täpselt sellises sõnastuses, aga sellist kirjeldust olen ma väga tihti kuulnud. Kuidas sina kommenteerid seda? Noh, eks emade ja tütarde vahel ikka tihti sellist nagu õpetamist ja vägikaika vedamist võib esineda. Ja me võime siis vaadelda seda jälle sellest aspektist, et võtame siis selle vanaema, kes on oma 4 last üles kasvatanud ja on kõige selle peale väga mihkel olnud ja hästi hakkama saanud. Ja noh, et siis kui ta tütar hakkama ei saa, et kas ta siis ikka oli väga nagu tegus ja tubli lapsevanem, et võib-olla unustas midagi rääkimata sellele tütrele, kelle puhul ta nüüd imestab, et see hakkama ei saa. Aga eks seda saab mitmest aspektist vaadata, et võib-olla tänapäeval ka
on tõesti lapsevanemal, võtame siis selle noore ema, kes seda ühte last kasvatab oma tohutute raamatute hulgas, et lapsevanemal ongi võib-olla keeruline leida seda õiget teed, et on nii palju erinevaid pakkumisi, mida teha, kuidas teha, üks ütleb, et see on õige, teine ütleb, et see on täiesti vale ja kui seda mingisugust, noh, on lapsevanemaid, kellel ei ole mingit teatavat niisugust loomulikku instinkti, mille najal ta noh, kuidagi toimetab, et ta tahabki rohkem teada saada raamatutest ja Googlist näiteks googeldades informatsiooni koguda, et siis nad võib-olla teinekord sattuvadki segadusse, aga parem ikka rohkem informatsiooni otsida, kui üldse mitte kuidagi lihtsalt lasta asjadel olla ja muredel võib-olla üle pea kasvada. Ja siit ongi hea minna järgmise küsimuse juurde kohe, et kuidas lapsevanema vaimse tervise mured lapsi ennast mõjutavad? Sa juba natuke avasid seda siin oma eelmises vastuses, aga oleks hea edasi minna. Jaa, et see ongi see meie põhiline, nüüd ütleme, lapsevanema ja lapse temaatika, kui lapsevanemal on psüühika häire peres, et nagu nii ju vanem mõjutab oma last väga palju. Et see on täiesti mõeldamatu, et laps kasvab oma pere keskkonnas ja ei ole perest mõjutatud. Noh, ta on mõjutatud kasvatusmeetodite mõttes, ta on mõjutatud selles mõttes, missugune õhkkond on kodus, missugused on väärtused, kuidas suhtutakse, ma ei tea, noh, hobidesse näiteks sõprade, külaskäikudesse, raamatute lugemisse, see kõik on ju tohutu mõju väli. Nüüd, kui lapsevanemal on see vaimse tervise probleem, mingisugune diagnoos, millega ta ju isegi tegelikult peab tohutult tegelema, siis noh, see lapsevanemaks olemine muutub talle tegelikult keerulisemaks. Ja laps on sellest loomulikult mõjutatud, kui vanemal on, noh, kui me mõtleme nüüd isegi mitte mingi psüühikahäirega lapsevanema peale, enda pealegi mõtlen, et me vanematena ju kui meil on stress, kui meil on üleväsimus, kui meil on tööd nii palju, et me ei jaksa mõelda isegi oma vajaduste peale enam, kui on suhted näiteks oma abikaasaga või teiste inimestega elus kehvad, siis me oleme ju tegelikult ressurssidest tühjad. Ja laste kasvatamine on siis palju keerulisem. Kergemini läheme ise ka noh, ärevaks ja närviliseks ja võime midagi kahe silma vahele jätta ja kuidagi nii-öelda noh, olla tähele panematud lapse suhtes. Aga et kui siis ette kujutada, et okei, selline inimene puhkab ennast välja, teeb oma suhted korda, noh, saab paremale järjele, et ta siis kuidagi kompenseerib lapsele kõik selle, mis ta vahepeal tegemata etis, siis inimene, kellel on vaimse tervise häire, mõni kas depressiooni diagnoos või isegi mõni psühhoosi diagnoos, et nendel on ju see jätkuvalt raske, et nad nagu ei saa seda lubada, et ah, ma nädalavahetusel puhkan ennast välja ja siis olen jälle parem lapsevanem, et selles suhtes on need lapsed ikkagi väga suures sellises riski grupis, kelle vanemal on psüühikahäire. Kuna me solvestame seda podcasti koostöös just filmiga, kus sellel aastalgi lapse õiguste programmis on terve rida filme, mis lapse vaates vaimsetest häiretest ja lapse vanemate vaimsetest raskustest räägivad, juhtusin ise enne seda podcasti ka ühte filmi vaatama pealkirjaga Vakarme, kui ma nüüd õigesti hääldan. Ja selle filmi süseestik oli ikkagi üsna trööstitu, see rääkis loo ühest väikesest tüdrukust, ma ütlen hinnanguliselt, võib-olla ta oli kuskil seal kümne aastane või midagi selles ringis, kes oli enda ema juurest ära võetud ja suunatud siis turvakodusse, kus ta koos 82 tütarlapsega elas, kuid kes otsis ikkagi tagasi teed koju ema juurde ja ei olnud nõus selle vangerdusega, et ta sealt ema juurest ära oli võetud. Ema oli boheemlaslik eluviisidega kunstnik, kellel olid väikesed vaimsed häired või siis natukene suuremad.
ja kes ei suutnud oma lapsega kuidagi moodi hakkama saada, laps tundis vastutust, et ta peab oma ema aitama. See tekitas selle filmi vaatamise juures kõige suuremaid külmavärinaid. Ja tegelikult on tihti, olen ma aru saanud lugedes erinevaid artikleid ka meil Eestis päris suur probleem perekondades, kus asjad ei ole väga hästi ja ma ei räägi ainult nagu vaimsest häirest, ma räägin ka kodudest, kus on teatavad vägivalda, kus lapsed asuvad lahendama oma vanemate probleeme, arvates, et nemad, nendel on lasub mingi teatav kohustus seda teha. Noh, see film ei lõppenud muinasjutuliselt, aga ka mitte kõige hullemini. Kuidas sa kirjeldad seda, mida ma äsja, nii-öelda, mis pildi ma püüdsin nii hästi kui halvasti maalida? Mm. See on väga selles mõttes õige osutus peredele üleüldse tegelikult ju lapsed väga armastades oma vanemaid eos. Noh, see on loomulik tunne. Teadmata võib-olla kõikidest nende muredest, mis nende täiskasvanute peades on ja mis tuleb nende noh, vastutusele tegelikult, mida vanemad peavad ise oma vastutusele võtma, et lahendada mingid asju. Et siis nad ju näevad tegelikult tihti peale, et nende vanemad on kuidagi hädas või murelikud või tujust ära või närvilised. Et lapse loomulik instinkt on, et kõik oleks korras, kõik oleks hästi. See ühelt poolt on nagu väga lihtsalt loomulik asi tahta, et elu on rahulik ja korras, aga teisest küljest ka lapse instinkt on ju ise areneda. Tal on nii palju oma arengu ülesandeid, et kui see keskkond on tal seal segav ja närviline või kuidagi teda pidurdav, siis tegelikult ta ei saa nagu oma arengu ülesandeid endale püstitada ja neid lahendada. Et seetõttu on see väga loomulik, et lapsed hakkavad oma vanemate probleeme kuidagi moodi lahendama ja kuidas nad siis seda teevad. Nad näiteks, kui vanemal on niisugune meeleolu häire, on nagu pigem depressiivne, kurvameelne, nagu jõuetu, siis väga sageli lapsed tahavad olla vanemale selleks päikesekiireks, selleks rõõmsaks inimeseks, kes paneb kas või korraks oma ema või isa naeratama, et see koorem ja see vastutus, nad võtavad selle kuidagi instinktiivselt ja see on väga suur lapsele, et see natukene nagu on selline riskifaktor. Kuigi vanemad tihti osutavad sellele kui millelegi väga toredale. Ja noh, see on ka mõistetav, et üks depressioonis lapsevanem, noh, kuidagi lootusekiir on see, et tema laps on vähemalt rõõmus ja toimekas ja tuleb kõikide asjadega iseseisvalt toime ja ei vajagi selle väga kurvameelse lapsevanema abi nii palju. Aga seal on nüüd see ohukoht, et kui laps võtab ikka liiga palju vastutust, püüab vastutada selle eest, et tema ema või isa oleks kordki päevas õnnelik või rõõmus või et tal oleks vähem muret, et ta, kui ta võtab seal koduseid kohustusi, võtab ülesandeks võib-olla teiste laste eest hoolitseda, kes peres on peas ja et vanemal oleks kergem. Et siis me näeme sageli, et selline kodukorraldus viib selleni, et see sama laps on üle koormatud mingiks hetkeks. Ja seetõttu ka ju tegelikult uuringud ütlevad siin üle maailma ja soomlased on ise uurinud noh, meie lähedal seisev rahvus, kellega me saame nagu paraleele tõmmata, et tegelikult need lapsed, kes kasvavad depressiivse vanemaga peres, nendel on 3-4 korda suurem tõenäosus saada ka ise depressioon kui keskmisel teismelisel, kuigi teismelistel on niigi juba see risk päris suur. Kui me ei räägi nüüd nii keerukatest juhtumitest, mida sa äsja kirjeldasid, aga ütleme, et igapäevasest elust, kus ei ole diagnoositud lastevanematel mingeid vaimseid häireid ega ebakõlasid, siis noh, elust enesest üks näide enda aspektist võin öelda, et mina lapsevanemana näiteks kodus olles tajun väga enda vastutust ja seda rolli, mis minul lasub selle tasakaalu hoidmiseks. Et need on sellised väikesed igapäevased märkamised, need on minu tujud, minu sõnakasutus,
minu toon, minu tähelepanelikkus ja noh, nagu üldse see olek, kui midagi läheb nagu ja ikka läheb teine kord, et me oleme kõik inimesed paigast ära, siis ma näen seda nii-öelda selle tervikliku selle kombinatsiooni või selle olemise sees noh, mingisugust võnget, see on kohe tajuda. Et mida saab nagu niimoodi igapäevaselt ära teha? Ütleme, et noh, et kui ei ole mingit väga suurt mure, aga me teadvustame endale seda kõika, mina teadvustan lapsevanemana, et vaimne tervis mõjutab väga ka minu perekondliku olukorda või seda tasakaalu, mida ma püüan hoida ja mis on need väikesed asjad, mida ma igapäevaselt võiksin ise tähele panna või ära teha, et seda tasakaalu säilitada. No see on juba isegi väga suur asi, kui inimene märkab seda, et tema käitumine mõjutab tema perekonna heaolu või parasjagu, kuidas nemad reageerivad. Mm-hmm. Et siit saab ainult paremaks minna. Et kui inimene ise seda näeb, siis ta saabki endale öelda, et ahah, täna on mul selline raske päev, et ma olen kuidagi väga laetud, väga väsinud, täna võib-olla katsuks kuidagi peres seda sõnastada. Et teate, ma ei jaksa täna üldse mitte midagi siin kodus rääkida ka teha, et ma võtan täna selle võimaluse puhata ja kui on mingisuguseid väga tähtsaid asju, siis katsume kuidagi need ära ajada, aga ülejäänud asjad äkki jäävad homseks, kui ma olen nagu rohkem välja puhanud. Et siit tegelikult tulebki reegel, mis on väga oluline nii vaimse tervisehäirete puhul kui üleüldse. Lapsevanemad võiksid teada anda, mis nendega toimub. Nii sellest võiks teada anda lapsele, missugune diagnoos mul on ja mis see tähendab talle. Kui ka sellest lihtsalt, et lapsevanem on näiteks, ma ei tea, tal on täiesti nii-öelda juhe koos ja ta ei jaksa ja ta on vihane ja väsinud ja ei suuda noh, nagu midagi väga mõistlikku kodus teha. Sest mis on nagu selle juures oluline, on see, et laps ei pea siis mõtlema, et see on tema pärast. Mm-hmm. Et sest noh, kui vanem ei ütle, et ta on töölt tulles nii kuidagi laetud ja seal on nii nõmedaid asju juhtunud ja tahaks kuidagi lihtsalt lõõgastuda ja ema on kuidagi selline lapsega noh, nagu sellest tulenevalt järsk, siis laps võib mõelda, et see on sellepärast, et tema on valesti käitunud. Et kui see on üksik juhtum, kui seda juhtub harva, siis see ei ole noh nii mõjus. Aga paraku, kui seda juhtub, siis sageli nendes peredes seda juhtub kogu aeg. Et vanem ei julge nagu oma tausta avada, mis tal viga on ja siis ei põhjenda ka, et miks ta on närviline või kurb või õnnetu või magab kaua. Noh, näiteks mina ikka sinna kipun sinna selle vaimse tervise juurde tagasi, et kui noh, depressiooni puhul ikkagi see unevajadus on väga suur, et siis laps võib mõelda, et ema on temast väsinud. Ei taha taga tegeleda, ei taha voodist väljagi tulla, et on nii tüütu ja selline noh, raskesti kasvatatav laps, et ema ei viitsigi taga tegeleda üldse. Et see on uskumatu, aga lapsed võivad, kui nad ei tea, mis toimub, siis neil võib igasuguseid fantaasiaid olla ja pigem on parem, kui neid ei oleks ja lapsevanem saab ilusasti selgitada asju. Kui nüüd selle tõsisema poole juurde tagasi minna, mis räägib siis diagnoosiga vaimse tervisega kimpus olevatest lastevanematest, siis kuidas kostad? Kas vaimse tervise mured võivad edasi kanduda järgmisele põlvkonnale? Jah, paraku küll, et seda näeme me igapäevases töös, oma haiglatöös, et tulevad meie patsiendid, kes on ise juba küllaltki hea seisu, stabiilsed, ütleme, noh, endaga saavad toime tihtigi, aga on mures oma laste pärast. Ja see on nagu igapäevane praktika ja samas on ka see uuringutega välja tulnud, et nendel lastel, kes vaimse tervisega kimpus oleva vanemaga koos elavad, kes kasvavad sellises perekonnas, et nendel risk haigestuda ise mingissugusesse vaimse tervise häiresse on kordades suurem. Ja miks see nii on? Ühelt poolt me võime ju mõelda, et me oleme väga palju ju rohkem teame geneetikast ja sellisest soodumusest võib-olla noh, niisugusest
et vaimne tervis võib olla nagu nõrgem koht inimesel, et see läheb kuidagi geneetiliselt edasi ja see on tõsi. Aga teisest küljest, kui me mõtleme, milline keskkond on nendel lastel, kes siis niimoodi kasvavad, siis suure tõenäosusega mõjutab ka just see toimetulek elus. Ja tekivad vaimse tervise küsimused ja probleemid ka ja selle tõttu, et lihtsalt midagi on väga kahe silma vahele jäänud selle lapse arengus. Selle tõttu, et vanem on ise hädas. Et siit nüüd edasi minna, jõudsin ma oma mõttega sinu juttu kuulates selleni, et ütleme nüüd inimestel või perekondades, kus pööratakse lihtsalt võib-olla keskmiselt rohkem tähelepanu vaimsele tervisele ja tasakaalule, on soovitatud mitmeid praktikaid, mida me võime lugeda, näiteks nagu regulaarne uni, et seda tasakaalu hoida ja säilitada, mõõdukas füüsiline aktiivsus, toitumine, vitamiinid, kõik need asju võib igalt poolt lugeda, see materjal on kättesaadav, aga ometi omamoodi on sellest jadast tihti peale saanud selline 10 küünega kinni hoitav mingisugune sõltuvus, näiteks ütleme, füüsilise aktiivsuse puhul. Ehk siis, et see tasakaalu hoidmine on kuidagi kukkunud nagu ühte nurka ja vajutab seda tasakaalu latti nagu kõvasti alla poole. Kuidas sa sellist olukorda kirjeldad? Et inimene mõtleb, et ma ei saagi, et kui mul näiteks nüüd see treen vahele jääb ja see tegelikult mõjutab ju kõik, eks ole, seda kodust olemist ja lapsega olemist ja nii edasi või tööl hakkama saamist ja muud säärast, et kui mul nüüd mingi asi sellest jadast, mida ma olen enda jaoks just kui nagu etaloniks seadnud, et need praktikad on mulle äärmiselt vajalikud, kui midagi neist teeb ära, olen ma läbi kukkunud või et ma olen kohe jälle tasakaalust väljas. Et sellest räägitakse ka tihti, et, et sellest tasakaalu hoidmisest on omamoodi selline sõltuvus saanud. No jah, et eks see terve mõistus peab siin ikka aitama, et kui on tegu sõltuvusega, siis on ikka pahasti, olgu ta siis ükskõik mille sõltuvus ja sõltuvus tähendabki seda, et kui ma siis mõni päev seda asja teha ei saa, millest mul sõltuvus on, et siis ma ei võta seda lihtsalt, et ma ei saa sellest üle minna nii, et hea küll, et vaatame siis edaspidi, et siis tekib ikka probleem, aga kui tekib probleem, siis on ju probleem tavaliselt, kui on tegu lapsevanemaga kogu perele probleem. Ja eks need tervislikud eluviisid, kui neid ka niimoodi võtta, me võime näiteks kas või selle toitumise võtta mingisuguseks näiteks, et kui inimene väga tervislikult toitub, see on väga tore, aga kui ta hakkab ikkagi ainult sellega tegelema ja tekib mingi selline söömishäire moodi asi, sõltuvus siis sellest, et kui tervislikult ma ikka toitun ja kui vähema söön, siis siis see on ikka probleem igal juhul. Et ega kõik peab olema nagu balanseeritud, et siis on ikka palju mõnusam elada ja igasuguse tervislikusega võib absoluutselt üle piiri minna samamoodi. No võt, siin ongi jällegi see küsimus, et nii nagu selle noore ema puhul, kes ostab 10 raamatuid ja kavatseb veel sama palju osta, et enda teed leida selles probleemide ja küsimuste rägastikus, mis võib-olla ei tule nii intuitiivselt ja võib-olla ei ole seda sellist karget, ütleme, talupojalikku vaadet asjale, nimetagem seda nõnda, siis ikka on vaja, ikka otsitakse, loetakse, googeldatakse, otsitakse abi, et kust ja kuidas võiks lapsevanem abi otsida vaimse tervise murede osas. Et me küll rääkisime siin sellest just filmiprogrammist, kellega koostöös meil see podcast või pearaadio saade toimub. Vaimse tervise teema on sellel aastal just filmi lapseõiguse programmis üks keskne teema ja sealt saad filme vaadata, mingeid vastuseid just kui, aga on veel kohti ja ilmselt variante, kuhu võib pöörduda. No jah, et meil on ju selles mõttes selline rohu juure tasandilt sirgunud ja võrsunud selline tore nagu vabatahtlik organisatsioon, MTÜ nagu peaasi. Kõik vist juba seda sõna on kuulnud, et see on nagu nii hästi ühiskonnas kuidagi leidnud seda vastukaja ja inimesed teavad,
et nende leheküljel peaasi.ee on tõepoolest väga hästi välja arendatud esmane abivõrgustik. Et sinna võivad pöörduda nii noored inimesed, kui ka juba siis inimesed, kellel on lapsed, kellel on pere, kes on keskealised, tegelikult vanuse piirangut ju ei olegi. Et võibolla sealt võiks alustada ja vaadata siis, kuhu nad suunavad. Et eks nad ju kõiki probleeme ise ära loomulikult ei suudagi lahendada ja see olekski, noh, see ei olegi see eesmärk. Aga inimestel on võimalus peaasja leheküljel esiteks ringi vaadates leida juba mingisuguseid lahendusi oma probleemidele, mingisuguseid mõtteid, mingisugust abi selle kohta, mis neil üldse viga võib olla. Ja teine kord aitab juba lihtsalt lugeda, et võt, mul on vist see ja see ja olen jälle natuke targem ja mõned nõuanded lihtsalt tõmbavad natuke sellist ärevust maha. Mida sa neile soovitad, kes võib olla sellises väga intensiivses enese analüüsi olekus otsivad nagu neid veakohti ja võibolla neile ei olegi seda abi tarvis, et kuidas seda ära tunda, et mitte liiale minna, et mitte hakata otsima midagi, mida ei ole tarvis otsida? No, jah. Aga eks see on ka ju selline asi, et nii kaua kuni ma rahu ei saa milleski, siis ma ikka muud kui otsin ja otsin, et kui ma lõpuks leian siis selle olguse siis noh, nii veider lahendus asjal, aga kui ma, noh, kui ma saan selle mingisuguse jah vastuse kuskilt, et võt see toimib mulle, et nii kaua ma ikkagi olen otsimas ja teine kord on nii, et eks see otsimine isegi muutub häireks, et see võib ka olla selline rahulolematuse niisugune sündroom, et igate pidi nagu ükskõik, kes mulle mida ütleb, et tegelikult see kõik on natukene vale ja ikka peab veel otsima, aga isenesest igasugune teadmine tegelikult, noh, ütleme, googeldades võib ka muidugi sattuda väga huvitavate arvamuste ja teadmiste otsa huvitavate siin kohal siis jutumärkides. Et aga üldjoontes, mida rohkem inimene teab ja oskab ise nagu erinevate võimaluste vahel siis valida, et teadmised on alati ikka head ja abi on ka sellisest leheküljest nagu tark vanem lapsevanemale. Et see on siis Tervise Arengu Instituudi poolt niisugune juhitud lehekülg. Et seal on ka väga palju võimalusi, kust vaadata noh, niisuguse linke, kuhu alla siis minu probleem mahutub. Aga võibolla jah, niisugusi, noh, kui päris googeldada, siis võib sattuda ei tea kuhu ka, et selleks peab valmis olema. Mida oma lastele rääkida ja kuidas oma vaimse tervise muredega seoses? Et kui nüüd juhtub keegi kuulama meie podcasti ja tal tekib tunne, et võibolla see on mingil määral kuidagi võrd aidanud teda selleks esimeseks sammuks, mis oleks ju väga tore, siis kuidas peaks algust tegema? No see on jälle väga hea punkt, et see on nii oluline teema meil eestlaste hulgas üldse rääkimine kui selline. Et ega me oma isiklikest asjadest ei taha väga rääkida ja kõige vähem me tahame võibolla oma lähedastega jagada mingeid raskeid asju. Mina täpselt ei tea, kus see tuleb, kas see on selline mingisugune eestlaste ürgne omadus kuidagi ise hakkama saada, vaikida oma raskustest, olla pigem vaikselt, mitte kulutada oma suud tühjale tähjale. Et noh, meil on olnud aegu, kus me võibolla meilt ei küsitudki ja noh, ajaloos ja pidimegi toime tulema pigem vaikides. Aga noh, tänapäeval on teistmoodi ja ma peaks väga, väga nagu oluliseks seda, et see võiks olla üks õppetund meil küll, et me alustamegi sellest, et tunnistamise endale, kui meil on mingisugune probleem. Et selles ei ole mitte midagi taunimisväärset, kui kellelgi keegi avastab, et tal on midagi, millega peab tegelema, sest tegelikult meil kõigil on. Lihtsalt ma arvan, et need on nagu paremal järjel, kes seda tunnistavad. Ja järgmiseks ongi siis see võimalus rääkida oma pereliikmetele ka, et ma olen tähele pannud, et mul on niisugune või niisugune mure ja võt sellised ja noh, tõenäoliselt on pere ka märganud seda ja siis on võibolla hea ja avameelne rääkida, et mida see inimene siis tunneb õieti ja millega ta siis hakkama kodus ei saa, mis tale raskusi valmistab, millal ta abi võibolla vajab, aga millal ta vajab lihtsalt mõistmist ja mis ta siis
noh, oskab oma lastele selle kohta öelda, et kõige targem on võib-olla lapsi hoida selle eest, et lapsed ei tunneks süüdi ennast. Et see on noh, korra juba siin läbi käinud, aga kui vanemal on probleem, siis lapsed peaks sellest süükoormast, et nemad peavad selle esiteks süüdi selles olema, teiseks selle asja korda veel ajama. Et noh, sellest nad peaks nagu kuidagi vabanema, et kui see on lapsevanemal võimalik teha, siis see on nagu, ma arvan, väga suur saavutus. Ma hakkasin muigama sinu vastust kuulates üldse, mitte sinu jutu peale, aga mulle tuli meelde enda kodust, enda lapsega seoses üks seik või noh, korduv seeria seiku, kus noh, me räägime ikkagi üsna avameelselt asjadest ja eriti, mis puudutab ka seda, et kui kellelgi on raske olnud päev, on, me jagame seda oma vahel, siis kuidas päev läinud on, aga mõnikord ei jõua selle jagamise momentini ära oodata. Ja siis laps analüüsib ja mind kõrvalt ka ja ütleb, emme, võta nüüd natuke hoogu maha. Näed, et kuidas ma siis, ma ei tea, kas kuidagi liiga suure hooga hakkan kodus midagi ette võtma. Ta tajub seal taga nagu tegelikult, ta näeb läbi seda, seda, mille pärast ma seda nõnda teen, et mingisugust, ma ei tea, mingit stressi või mingisugust väsimust või mingisugust probleemi, mida ma pärast kui siis peas lahendan. Ja siis ta tuleb, ütleb üsna sellisel käskival toonil. Me võtta nüüd natuke hoogu maha, noh, nii nagu mina talle, siis teine kord võin ka öelda. Aga sellest ma ütlen, on päris palju abi, et teine kord see üks lause lahendab selle hetke kohe ära, nii et päike on kohe väljas, ütleme, ja kõigil on hea olla. Aga kuidas lapse hea olu hoida? Jah, et kui laps saab teha neid asju, mis on tema arengule vajalikud, siis ongi lapse hea olu hoitud. Ja noh, läbi lapsepõlve on seal igal juhul sisalduvad selles head perekondlikud suhted toetavad, kui need ei ole ka igapäev sellised väga sisulised ja jõua igapäev hirmsasti kätt hoida, siis lapsel on hea, kui ta tunneb, et kui tal on probleem, kui tal on mure, kui ta on hädas, et siis ta ei jää nagu ripakile, et ta saab kellegagi rääkida. Ta ei pea iga päev saama rääkida, aga ta peab tajuma, et see võimalus on olemas. Et niisugune nagu turvaline tunne. Et see on, ma arvan, kõige tähtsam, mida saab lapse hea olu juures teha. Ja noh, siis igal arenguastmel on omad vajadused, mis peavad lihtsalt olema täidetud. Et laps peab, kui ta väike on, siis ta peab saama hästi palju sellist noh, toimetamist tema ümber, eks ju, seal peab olema arenguvõimalus, et ta saab õppida ise toime tulema, et ta peab saama need võimalused, et tale lubatakse lusikas kätte ja ta lubatakse siiski, vaatamata sellele, et ta võib kukkuda, lubatakse proovida kõndida ja vastavalt siis arengule edasi, et sõpradega koos olemine, inimese enda, lapse enda huvid, peale selle, et koolis käia on ju lapsel igasuguseid muid vajadusi veel, isiklikus plaanis hobid, õppimine, see kõik on, kui need asjad on paigas, ma arvan, et siis lapse heaolu on nagu hoitud ka. Ja sellest lapsega vestlemisest, et kuidas päev läks ja ega nendes või et kuidas teistel läks näiteks sinu klassis, et kas teistel oli ka hästi ja kas sinul oli hästi ja mis juhtus ja kes mida tegi. Et need on näiteks sellised praktikad, mida ma enda puhul olen täheldanud, et kui neid teha pidevalt, siis on suurem tõenäosus ka teinekord probleemile jälile jõuda. See on täiesti selge, et laps ei ütle sulle kohe, noh, kui on midagi toimunud sellist, mida ta võib-olla peab enda sees või enda peas veel lahendama, see peab ladestuma, sättuma nagu tema sees just kui. Ta peab nagu selle omaksutma, harjuma ja kui see on ikkagi probleem, teine kord ta lahendab ära need asjad, aga teine kord jäävad need väga sügavale sisse ja võivad tekitada nagu terve rea uusi probleeme. Et ma selle praktikaga olen tähele pannud, et noh, mõnikord
kuigi no, ütleme, et neid momente on ikka igapäevaseid, kus me vestleme, tulevad teinekord mingid ammused asjad pinnale, aga see on no, alati on kergendav ja kui seda no, rahulikult arutleda, siis ma näen seda lapse puhul ka seda kergendust, et ta saab vastuseid ja kui see harjumus või see praktika on selline üsna järjepidev ja selline loomulik, et no, mitte ma ei kuula üle teda lapsevanemana, aga püüan olla ta sõber ja kaaslane tema kõrval, keda ta usaldab ja kellelt ta saab nagu neid vastuseid, siis iga järgmise korraga on see hõlpsam, ütleme nii, kui see traditsioon on sisse juurdunud. Ja just, nii on. Et kui seda kogu aeg treenida, siis üldse tuleb välja, kui on tõsine probleem, siis mida rääkida lõpuks, et kui seda ei harjuta, siis tegelikult ei olegi tekkinud oskust ju lapsele läheneda. Ja ega see on ka väga sage, et lapsevanem just kui nagu püüab, siis lõpuks seda last aidata, kui ta näeb, et seal on siis teismeeas seda abi tõesti vaja, aga ei ole nagu oskust läheneda talle, et siis võibki nagu selles mõttes hätta sattuda. Nii, et sa soovitad, et selleks tuleks juba nagu täna alustada. Just. Et see oleks hilisemas etapis, kus nii kui nii läheb raskemaks. Ja. Et see oleks mõne võrra hõlpsam. No, absoluutselt. No, see on ka ilmselt individuaalne, et kuidas kellelgi, et mõnel läheb, võib minna tõesti väga keeruliseks, aga mõnel ei juhtu mitte midagi. Ma mõtlen selliste laste nagu teisme ja vanusega hakkama saamised, et kus neid probleeme teine kord ka tekib rohkem. Aga ütle, Kadri, mis on need asjad, mida lapsevanem ise ei pruugi märgata, aga mis võivad last kahjustada? No lapsevanem, kui ta on psüühikahäirega, probleemiga, mingisuguse suurema enda murega hädas, siis on tal võibolla teinekord raske üldse midagi märgata, kui see asja ei ole nii suur, et see ise tuleb ja torkab ennast silma. Aga kui me noh räägime üleüldiselt, et võibolla ongi raske märgata nendel lapsevanematel oma lapsega toimuvaid asju, kes ei ole täpselt nagu me eelmise just lõik siin arutasime, et kui sa ei ole kogu aeg treeninud temaga lapsega kursis olemist. See kuidagi täpselt ei tajugi, et mis tüüp ta on selline või kuidas ta reageerib või mis ta hinge võtab. Et siis tegelikult siis ei märkagi mitte midagi. Et ega lapsed veel seal eriti teismelise eas ja juba vara teismelise eas väga kergesti nii-öelda lukustavad ennast enda sisse ära. Ja võibolla, ma ei tea, viibivad palju internetis ja sotsiaalmeedias ja räägivad seal oma asju. Ja kui sa siis tegelikult kasutad vanemana seda head võimalust ära, et laps tegeleb ise endaga ja tegelikult temaga suurt muret ei olegi, siis täpselt nii ongi, et sa võidki kogemata maa magada päris mitmeid olulisi asju. Sinu vastuse ajal tuli mulle meelde, et aga siin on ju ka selline aspekt nagu teise ellu liigne sekkumine. Teisi sõnu kanaema, ahviarmastus, me võime neid kirjeldusi veelgi ja veelgi leida, et kuidas sa seda kommenteerid? Ja igasugune liigne on, ei ole hea. Et ega tegelikult ahviarmastus ja kanaemaks olemine, ega need ei olegi tegelikult parimad viisid lapsest hoolida. Kuigi selline, noh, seda hoolimist on seal kindlasti väga palju ja vanem ise võibolla kuidagi tajub, et nii on ta hea lapsevanem. Ja võibolla mingisuguse vanusen isegi see töötab teatud mõttes, et laps kuidagi kompenseerib oma egoga ise ära ka need asjad, mida ema võibolla seal väga pakub, aga mingist hetkest kindlasti see hakkab väga segavaks muutuma, kui lapsevanem tahab sekkuda. Aga häireline on ta lausa siis, kui laps ka ei taju enam, et see on kuidagi teda häiriv, et ta on nii selle sees, et nad on nagu oma ema või isaga, noh, siin võib olla nii ja naa, et kumb lapsevanem seda täpsemalt teeb, kuigi nimetatakse kana ema, aga on ka selliseid isasid. Et siis on meil, ma arvan, selline jama majas küll, kui ka laps ei oska enam üldse tahtagi olla iseseisev ja seal on meil selline niisugune sulandunud, täiesti sulandunud paar lapsevanemast ja ühest lapsest. Et
No, tänapäeval räägitakse väga palju helikoptervanematest, kes siis iga hinna eest püüavad, no see on just kui nagu laiend sellele, millest me asja rääkisime, kes iga hinna eest siis püüavad nende lapsi kaitsta, nende eest kõik ära lahendada, neid vati tupsuses hoida, et noh, et kõik oleks, noh, ütleme, et me ei teagi, kuidas see mõtteviis on, et kõik oleks nagu siis nende perspektiivist, ma saan aru, vaadates ideaalne. Mm-hmm. Et püüavad nagu kõike võimalikult palju ees ära teha, et jätavad lapsele nagu endale vähe lahendada, et millest see tuleb? Kas see tuleb nagu enda mingisugusest, ka nagu mingit teatavast nagu puudujäägist, mingist häirest, või on see nagu mingisugune teatav sotsiaalne surve, mis on nagu kusagilt tulnud? Mis see on? No raske öelda, ma arvan, et see on ka individuaalselt, et kui palju see häirib või kui palju see nüüd, ütleme, ühiskonnas üleüldiselt me natuke teistmoodi oma lapsi kasvatame kui vanasti, et seda sotsiaalmeedias ikka aegajalt kellelgi saab kõigest sellest kuidagi nii kõrini, et viskab üles sellise vanast ajast toreda pildi, kuidas lapsed soperdavad kusagil lombis ja teevad mingid asju, mida võibolla noh, tänapäeval ei kujuta ette, ronivad kuskil ja katsetavad midagi ja siis panevad sinna algirjaks või pealkirjaks, et võt vanal ajal oli nii hästi. Noh, selles mõttes oligi, et ega siis mina isegi olen kasvanud ju sellises keskkonnas, kus ei olnud seda võimalust, et vanem kontrollib sind kogu aeg, et sul on seal mobiilis kogu aeg ju see, et on näha, kus sa viibid, kui kaua sa viibid, kus sa parasegu kõnnid. Noh, ei olnudki mingeid mobiile. Et kui mõne telefoni kuskilt navapealt kätte sai, siis oli hästi, kui kodus ka ei olnud näiteks. Et selles suhtes ongi maailm teissugune, et võibolla siin lapsevanemale ei maksa pahaks ka panna. Et ta nagu püüab siis hästi palju ära kontrollida, et see on nagu kuidagi meile, noh, nüüd nagu õpetatakse, et nii peab olema, et ei tohi ju last jätta kuskile tänavale üksinda ja et mis temaga siis võib juhtuda ja kooli juures võib olla keegi, ma ei tea, ohtlik inimene ja noh, et hirmutatakse õigesugu juttudega, et noh, see on kui paras balanseerimine, aga siin ei ole õiget vastust, et palju sa siis lubad tal nagu üksinda käia või et kas sa oled siis hea või paha lapsevanem, kui sa lubad sellel lapsel ronida puu otsa. Kas see on nagu okei, et ta võib sealt kukkuda, aga võibolla kukkub nii, et on päris hullusti. Noh, et see on alati olnud, ma arvan, lapsevanemale keeruline, aga kuna me saame praegusel ajal rohkem kontrollida, siis võibolla me nagu kasutame ära seda liiga palju vanemana, et me nagu oleme siis ise turvame ennast, et me teame, mis lapsega toimub. Siit tahangi kohe küsida sinu kui spetsialisti käest järgmise küsimuse, et mis on sinu meelest need nii öelda enam levinud vead selle teemaga seoses, mida lapsevanemad kipuvad tegema ja selle teemal ma mõtlen tegelikult seda saate teemat ka nagu üleüldisemalt ja seda noh, võimselt tagasi vaadates neid lõike, millel me oleme peatunud. No see on jah, selline selles mõttes väga, ütleme, kui nüüd kokku proovida võtta seda, et missugused võivad olla üldlevinud kasvatuslikud või siis lapsega toimetamise juures tehtavad vead, siis ma arvan, et tegelikult noh, väga üldsõnaliselt võttes, siis see nagu ei puuduta õieti kedagi, ja sellepärast, et see ei pruugi noh, nagu iga perekonna kohta käia. Aga kui ikkagi proovida natuke üldistada, siis ma arvan, et oleks tore, kui ei tehtaks seda viga, et lastakse lapsega see kontakt, emotsionaalne kontakt käest ära. Ja see on kerge tekkima tegelikult ja see nagu väga palju loeb ka pärast muude probleemide tekkimise juures, on aluseks muude probleemide tekkimisel, et kui me ikka oleme mugavad ja lasemegi lapsel palju olla mingisuguses muus maailmas, mida tänapäeval ju on võimalik saada igalt poolt igast ekraanide vahendusel, et lapsed leiavad endale seda muud maailma, kus olla. Ja kui me selle kontakti ära kaotame, et siis tegelikult noh, sealt võib alguse saada ka igasuguseid muid hädasid, et muid vigu võidakse ka teha, aga ma arvan, et need võibolla ei ole nii üldised, üks teeb ühe vea, teine teise ja midagi saab parandada ja paljudele asjadele saab leidub lahendus, aga kui lapsevanem on mugav ja laseb kontaktil minna kuidagi ja selle lapsega ei proovi, noh, aru saada, mis inimene ta on ja kuidas temaga saab suhelda ja ei naudi taga enam seda koosolemist
kuidagi, et noh, see ei ole nagu tore või see kuidagi on tüütu. Mm-hmm. Et siis see maksab nagu kätte hilja. Ja sa võtsid täitsa selle fraasi sellest just filmiprogrammi ühest filmist lapseõiguse programmis, millele ma ka viitasin, mille ma läbi vaatasin, kus kunstnikust boheemlasest ema ütleme nii, et tõukas täiesti füüsilise sellise vastupanuga enda last, endast eemale, karjudes talle, et ma ei kannata, kui sa mu läheduses oled, sest sa ajad mul pea hulluks. Ehk siis noh, tegelikult see näitlikustas ja kirjeldas seda situatsiooni, kus vanem ei saa enam, ta on nagu nii endaga pahuks sisse läinud ja nii umbe jooksnud, et tal on raske nagu üldse nagu kuskilt kinni hakata või pihta hakata ja kui laps, kes siis tunneb ennast süüdi, ütleme selles olukorras, ma nüüd räägin sellest filmist, püüab seda olukorda lahendada, siis ta on, no, tundub sellele emale ka nagu liiga intensiivne ja peale tükkiv ja ta ei oska nagu seda enam midagi peale hakata, kui nagu lükates seda väikest inimest endast eemale ja pärast muidugi kahetseb seda pisarateni. Mm-hmm. Et noh, ma ei saa ilma sinuta tule tagasi, jää siia, ma ei mõelnud nii. Mm-hmm. Noh, ilmselt selles situatsioonis olid need suhted läinud juba nii keeruliseks, mm-hmm. et seal kuidagi mõlemad nii laps kui ema olid nagu nii puntrasse jooksnud ja nii kinni mm-hmm. jooksnud, et esiteks vahetusid rollid, et laps muutus emale lapsevanemaks ja toetajaks ja lahendajaks ja ema oli see, kes püüdis nagu vabaneda lapse haardest, et nii-öelda oli raskustes. Kuigi me soovitame seda filmiprogrammi vaatama minna, et iga üks valib endale siis just filmiprogrammist selle õige filmi välja. Filmid on kindlasti väga hästi sinna valitud. Pean ma hoiatama, et selleks on vaja päris nagu kõva närvi ja tugevat südant, et nüüd te lihtsalt lahistades seal istuda, aga teine kord on ka seda tarvis, et noh, midagi sellist tõsisemat näha, et ka märgata enda kõrval ja enda sees neid toimuvaid asju. Võib-olla mitte nii nagu, noh, nii-öelda nagu radikaalselt või nii nagu negatiivses mõttes, aga eks need asjad saavad ju alguse väikestest nüanssidest. Ja ma olen hästi nõus selle märksõnaga, mis siin kõlas, et märgata. Just nimelt märgata nii teiste asjade juures kui enda peres asju ja filmid on ju tegelikult mõeldudki selleks, et sind raputada teine kord ja kuidagi panna sind mõtlema, et ma olen tänatud, et mulle ei ole nii hullusti, aga et kui ma võib-olla praegu asju õigesti ei tee, et kes teab, kuidas asjad lähevad, et saab ennast õigel ajal võib-olla korrale kutsuda, midagi toredat proovida, et Eks see filmiprogramm on jah paras katsumus, aga huvitav kindlasti ja mõtteainet andev. Suured tähteile, head kuulajad, kes te kuulasite Peaasi podcasti, me rääkisime laste ja lastevanemate vaimsest tervisest ja tasakaalust. Minu saate külaliseks oli täna psühholoog ja räägime lastest metoodiku spetsialist Kadri Troost, vaid täh sulle. Aitäh. Ja mina olin külalissaatejuht Heidi Purga.